Nanortalimmi atuarfiup pisoqartaa oqummat matuneqarpoq. Init atuartitsiviusut sisamat matupput, akullernilu atuartut 50-it ininut atuartitsiviusunut allanut nuutsinneqarlutik. Ajuusaarnarpoq. Matusariaqqalernera atortugut ulluinnarni sulinitsinni sakkissagut taqqamaniikkamik. Sisamanngornermi novembarip 16-ianni Qanorooq nutaarsiassanik assigiinngitsunik imalik aallartippoq. Nutaarsiassarlu saqqummiutassarput siulleq nunatsinni illoqarfinni kujasinnerpaameersoq aallarniutigissavarput, isiginnaarluarisi. Nanortalimmi atuarfiup pisoqartaa una oqummat matuneqarpoq. Atuarfiup nutaanngitsortaa pisoqaasorujussuummat isaterneqariarluni nutaamik taarserneqartariaqassasoq Nanortalimmi atuarfiup pisortaata naatsorsuutigaa. Nanortalimmi atuarfiup immikkoortortaa una iserlugu uani assimi oqoqarneranik ilimanaateqanngikkaluartoq oqoqarpoq. Tamanna Kommune Kujalliup misissuutitsereerneratigut paasineqarpoq. Ajuusaarnarpoq. Matusariaqqalernera atortugut ulluinnarni sulinitsinni sakkissagut taqqamaniikkamik. Atuarfimmi init atuartitsiviusut matuneqartut saniatigut atuakkanik atorniartarfik, ilinniartitsisut inaat, siunnersortit pisortaaqataasut allaffiat, ilinniartitsisut sulliviat, pitiilit eqqiaasullu inaat aamma matuneqartut atuarfimmi pisortaq oqarpoq. Akullerni atuartut 50-it ininut atuartitsiviusunut allanut nuutsinneqarput. Massakkut tassa assersornikuupput init atuartitsiviusut sisamaat matipput taakku siulliullutik. Nanortalimmi atuarfiup pisoqartaata oqoqarnera upernarli pasitsaaneqareersimammat atuarfimmi ininut allanut nuunissaq piareersarfigilluarneqarsimasoq ilinniartitsisoq Christina Gideonsen oqarpoq. Piareersimalluarfigigatsigit aamma paasissutissanik tuniorarneqarnitsinni nalaani ikioqatigiippallalluta tigooraanikuugatta taavalu ikioqatigiilluta qanoq pilersaarissiornikuulluta, ingerlalluarpugut maannakkut. Suliffeqarfiup eqqiaanermik silaannalummik kiisalu oqummik ilisimasaqartup RT-p misissuereerneratigut oquk paasineqarpoq. Atuarfiulli pisoqartaa una isaterneqartariaqassasoq atuarfiup pisortaa isumaqarpoq. Nutaarsineqarsinnaanngilaq aterunnaasoq. Aamma tassa ima annertutigisumik ila oqummi eqqigaagami pisoqaanermillu nutaarsineqarnissaa akilersinnaanngilaq. Tatseqisaappugut, naatsorsuutigaarput ingerlaneqarpoq allamik sanasoqarnissaa. Atuarfiup ilaa oktobarip qiteqqunneranili matuneqarpoq. Pissutsilli nalinginnaasunngoqqinnissaat akullerni atuartitsisup qilanaarilereernerarpaa. Neriuutigivarput imaat, aamma taamatut nalaataqarluni aamma ila pissutsit suut tamaasa allanngorneri aamma malinnarami sulinitsinni. Nanortalimmi Aruttoorpunga aatsaat. Nanortalimmi meeqqat atuarfianni atuartut 160-it 22-nik ilinniartitsisoqarput. Atuarfiup illutaa nutaajunerusoq oqummik eqqugaasimanngilaq. Nanortalimmi nutaarsiassamiit nutaarsiassanut naatsunut ikaarsaariarta. Naalakkersuisut tunngaviusumik inatsisissamut siunnersuutip apriilimili uninngatiinnarneqarsimasup siammasinnerusumik qanoq oqallisigineqarsinnaanera pilersaarusiussavaat. Tamanna Inatsisartuni amerlanerussuteqartut ukiakkut ataatsimiinnermi marlunngornermi aalajangerpaat. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut naalagaaffinngornissamut alloriarneruvoq pingaaruteqartoq. Naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip oqaatigaa. Innuttaasut tamarmik ilanngutitinneqarnissaat naalakkersuisunut pingaaruteqarpoq. Taanna oqarpoq. Pilersaarut piaartumik piareerneqarlunilu Inatsisartuni inatsiseqarnermut ataatsimiititaliamut upernaaq 2024-mi ataatsimiinnermi saqqummiunneqassaaq. Inuit Ataqatigiit Siumullu tunngaviusumik inatsisiliornermut pilersaarusiortoqarnissaa Inatsisartunut siunnersuutigereeraallu taama aalajangiisoqarpoq. Air Greenlandip timmisartua imarpik qulaallugu timmisartuussisartoq Tuukkaq Københavnimiit Kangerlussuup tungaanut ullaap tungaa aallartoq Norgep sineriaa qaangersimalerlugulu Stavangerimut mittussanngoriasaarpoq. Taama nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Timmisartoq Stavangerimut mitsinneqarpoq ilaasut ilaat nakorsamit passunneqarnissamik pisariaqartitsilermat. Pisoq pillugu allamik oqaaseqarsinnaanngilagut, Air Greenlandimiit Sermitsiaq AG-mut tamanna oqaatigineqarpoq. Pilersaarutit nutaat naapertorlugit timmisartoq Kangerlussuarmut ullumi tikinnissaa pilersaarutaavoq. Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusiata allanngoriartornera pillugu nunani tamalaani 2015-imi Parisimi isumaqatigiissuteqartumut nunatta ilanngunnissaanut alloriarneq siulleq Inatsisartut sapaatip akunnera una akuersissutigaat. Kalaallit Nunaatalu politikkianut tamanna qanoq isumaqassava? Politikkimut tunngasunut immikkut ilisimasalik KNR-imit aperaarput. Parisimi isumaqatigiissut nunat tamalaat 2015-imi isumaqatigiissutigaat. Kalaallit Nunaalli ilanngunnissamut tunuarsimaartuarsimavoq. Nunattali ilanngunnissaanut alloriarneq siulleq qamani marlunngormat akuerineqarpoq. Nunarsuarmi kassinik silaannarmik mingutsitsisunik aniatitikinnerulernissamut Kalaallit Nunaat suleqataanissaminut isumaqatigiissummi ilaaleruni pisussaaffeqalissaaq. Tamannalu nunatsinnut iluaquteqarpoq. På en eller anden måde virker det absurd, at Silap pissusiata allanngoriartornera Issittumi sunniuteqarnerlunnerpaammat Kalaallit Nunaat Parisimi isumaqatigiissumut suli ilanngutinngemmat eqqumiilluinnartuuvoq. Kalaallit Nunaat isumaqatigiissummut ilannguppat nunatut nammineq ilaasortaassava? Imaluunniit Danmarkip naalagaaffiup ilaattut inissisimalissava? Tamarmik atorneqarsinnaasut Rasmus Leander Nielsen nassuiaavoq. Nunanut allanut tunngasunut politikki danskit oqartussaaffigimmagit taavalu avatangiisit pillugit oqartussaaffik Kalaallit Nunaanni oqartussaaffigineqarmat isumaqatigiissummi kikkut oqartussaanersut ersernerlussinnaavoq. Taamaattumik Kalaallit Nunaat Naalagaaffiit Peqatigiillu isumaqatiginninniarneranni Danmarki ilaasortaareermat Danmarki malinnaasussanngussaaq. Tamannali Kalaallit Nunaannut nutaajunngitsoq taanna nassuiaavoq. Aalisarnermi assersuutigaa tamatumunnga politikkip nunanullu allanut politikkimi akisussaaffiit sumut killeqarneri Kalaallit Nunaannit ilisimaneqarmata. Primært de hjemtagne områder, så har Grønland jo større Pingaartumik Kalaallit Nunaannit oqartussaaffigineqalereernikuusuni isumaqatiginninniartoqarnerani Kalaallit Nunaat pisinnaatitaaffeqarnerussaaq. Kisiannili tassa danskit oqartussaasui qanimut oqaloqatigineqartassallutik. Nunarput isumaqatigiissummut ilannguppat Kalaallit Nunaata silap pissusiata allanngoriartorneranut politikkianut qanoq sunniuteqassanersoq Rasmus Leander Nielsen aperaarput. Suli tamanna ilisimaneqanngilaq. CO2-mik aniatitsinerup qanoq killilerneqarnissaa politikerit maanna oqallisigisussanngorpaat. Tamannalu pillugu Inatsisartuni akerleriittoqarsinnaavoq. Og så det næste trin er så at finde ud af, hvad er det så Grønland Tamatuma tungaatigut Kalaallit Nunaat sutigut anguniagaqassanersoq suliassap tullerivaa. Anguniakkanit taakkunani mittarfissuit nutaat timmisartullu ilanngunneqassanersut suli oqallisigineqartuarallassapput. Angusaqarluarpugut Kalaallit Nunaatalu isumaqatigiissumut ilanngunnissaanut annikitsualuit suli amigaataapput. Silap pissusiata allanngoriartorneranut periusissiaq NDC-lu suliarineqareerpata Parisimut isumaqatigiissummut nunatta 2030-mi ilanngunnissaa naatsorsuutaasoq avatangiisinut naalakkersuisoq KNR-imut ippassaq paasititsivoq. Maannalu allarluinnarmut saassaagut, nunani allanit nutaarsiassat tikippagut. Gazami innuttaasut ikiorserneqarsinnaanissaat siunertaralugu sakkuaakkunnaarallartoqarnissaa Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaaniaqatigiivisa kaammattuutigaat. Aalajangersakkami pingasunngornermi akuersissutigineqartukkut taama kaammattuuteqartoqarpoq. Sallunaveeqqutit islamisiortunit Hamasikkunnit tigummineqartut iperagaanissaat taassuma saniatigut kaammattuutigineqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaaniaqatigiivisa aalajangersagaq qaammatip siuliani akuersitsinniarsarigaluarpaat iluatsinngitsumilli. Isumannaallisaaniaqatigiinni ilaasortat 15-it tamarmiullutik maanna akuersipput. USA-li Ruslandilu tuluillu nunaat itigartitsisinnaatitaassuseqartut taaseqataanngillat. Naak Israelip Hamasillu sorsunnerat nunarsuarmit maanna ukkatarineqaraluartoq Ukrainemi suli sorsuttoqarpoq. Sorsoqataasussallu 10.000-ilikkuutaat suli maannamut piareersarneqarput. Soorlu maani franskit sakkutooqarfianni ilitsersuisut sakkutuunik Ukrainemeersunik pikkorissaanertik sapaatit akunnerini sisamani ingerlanneqartoq naammassinialeruttorpaat. Aujourd'hui, comme on peut le voir sur le Annilaanganerat sorsunnissamullu aarlerinerat malugineqarsinnaavoq. Annilaanganertilli ajugaaffigisinnaaniassammassuk maanngaanniit ikiorpagut. Isumakuluutittaaq qanoq iliorlutik inooqatigisinnaanerat pillugu ikiorpagut. Perturber l'adversaire et voire même le bousculer. Frankrigimi sakkutuunik Ukrainemeersunik 7000-inik maannamut sungiusaareersimapput. EU-mimi sakkutuut Ukrainemiunik ikiuinertik ukiup ataatsip matuma siorna atuutilersinnikuuaat. USA-p sakkutuut 18.000-it missaanniittut Tysklandimiunerusoq sungiusareersimalerpai. Tuluit nunaanni 30.000-it missaanni qaammatini kingullerni 17-ini sungiusarneqarsimasut. Kalaallisut savalimmiormiusullu oqaasilinnik filmilianut Det Danske Filminstituttimit danskit assigalugit aappaagu januaarimiit aningaasaliisoqarsinnaanngussaaq. Taamalu alloriartoqarnera Film.gl-imiit nuannaarutigineqarpoq. Det åbner for, at vi også kan få midler fra Danmark til grønlandsksprogede spillefilm. Kalaallit savalimmiormiullu oqaatsitik namminneq atorlugit filmiliornissaminnut aningaasanik Det Danske Filminstituttimut qinnuteqarsinnaanngornerat Film.gl-imi siulittaasup Claus G. Johansenip nuannaarutigaa. Medlemmerne af Film.gl er det her en rigtig god nyhed. Film.gl-imi ilaasortanut nutaarsiassaq nuannertorujussuuvoq. Danskit filmiliornermut aningaasaliisartut eqqarsaatigalugit filmiliortarnerup iluani naligiilerluta oqarsinnaavugut. Peqatigiiffik Film.gl nunatsinni filmilianik siuarsaaqqataasussatut siunertaqartoq 40-t missaanniittunik ilaasortaqarpoq. Taakkulu kalaallit oqaasii atorlugit filmilianut aningaasanik Det Danske Filminstituttimut siornatigut qinnuteqarsinnaanikuusimanngillat. Vi har tidligere været diskrimineret, kan man sige. Kunngeqarfimmi Danmarkimi siornatigut assigiinngisitaasarnikuuvugut. Filmimmi danskisut oqaaseqartut kisiisa tapiiffigineqartarnikuummata. Filmini kalaallisut oqaasertaqartunik Det Danske Filminstituttimut qallunaat assigalugit qinnuteqarsinnaalerneq Folketingimit akuerineqaqqammerpoq. Isumaqatigiissut 2024-miit 2027-mut atuuttussanngortoq danskit kultureqarnermut ministeriata iluarisimaarpaa. Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu filmiliortartut inerisaqqinnissaannut iluaqutaassaaq aamma naalagaaffeqatigiinnut. Oqaluttuassatsialannik peqarpoq minnerunngitsumillu paasisimasaqarnerulersitsissallutik. Naak kalaallisut oqaasilinnik filmiliornissamut aningaasanik qinnuteqartoqarsinnaanngoraluartoq qinnuteqarnermi filmiliornermi pingaarnertut ingerlatsisup tassa producerip danskiunissaa piumasaqaataavoq. På den anden side, så har vi jo også et Illuatugaatigut Kalaallit Nunaannit oqaluttuat kiffaanngissuseqarluta oqaluttuarerusukkaluarpagut. Qallunaamik filmiliornermi ingerlatsisumik isumalluuteqannginnissaq kissaatigigaluarlugu. Danmarkip kisermaassinera piffissami sivisuallaartumi ingerlanikuuvoq. Taamaammat marloqiusatut misinnarpoq. Filmit kalaallisut savalimmiormiusullu oqaasillit Det Danske Filminstituttimiit nunanit allanit filmilianut aningaasaliissutissatut immikkoortinneqarsimasuniit aningaasaliiffigineqarsinnaasaraluarput. Taakkununngali filmilianut Det Danske Filminstituttimit ukiumut taamaallaat ataatsimut marlunnulluunniit aningaasaliisarpoq. Taamaalillutik filmit kalaallisut savalimmiusullu oqaasillit periarfissaqarnerulerput. Tassalu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut, silassamik ilimasaarut paasisaqarfigereerutsigu Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmiit Illeq aallakaatinneqaqqissammat isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.